ketika pengharapan itu muncul dalam hidup saya, di hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya. Yang kedua, di waktu yang tepat. Shalom, saya Pendeta Victor Tinampunan, melayani sebagai Evorus HKBP. Saudara-saudari muda-mudi HKBP yang saya kasihi dan juga dikasihi Tuhan. Mungkin ada di antara saudara bergumul, takut atau bingung bagaimana soal pernikahan di masa depan. Oleh karena itu, HKBP Rawamangun akan mengadakan apa yang disebut dengan Retreat Single Youth yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 sampai 15 Juni 2025 yang akan datang. Ini bisa salah satu cara di tangan Tuhan bisa memberikan jawaban kepada saudara-saudara. Artinya apapun yang menjadi pilihan dan keputusan saudara-saudara, apakah saudara memilih untuk menikah atau juga Anda memutuskan untuk tidak menikah, supaya betul-betul saudara bisa mengambil keputusan di hadapan Tuhan. Dan kehidupan saudara di masa depan akan tetap di dalam naungan kasih Tuhan. Oleh karena itu, saya sendiri merekomendasi mengajak saudara dan kami untuk mengikuti program yang sangat baik ini. Terima kasih. Horas. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa
kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas Mahdihida Salhutna. Selamat hari Minggu, Pentakosta Mahdihida, manang diasa saur nito di perbadia Mahdihida sadariot. Andorang tak sota mulai acara perminggota di Manuguton, tapasada marohata, martang yang nahohom maita. Amin. Tapuji ma tuhata perdenggan basa, namanggohi baga-bagana songon natar surat di Yohanes 14 ayat 16 sahatrodi ayat 17. Jala pangido kuma tu amai, asa dilehon tu hamu sada pangondian na asing, na mandongani hamu saliling-liling nai, ima tondi hasitongani, na sotar jalo portibion, ay dang di ida jala dang di tadda, alay di tadda hamu do ibana, ay narap ma ibana dohot hamu, jala di bagasan hamu ma ibana, di bagasan rohan na mamuji, jala marulup-ulup tu debata, hupa saat ami matu hamu saluhutna, selamat hari Pentakosta mah diamu saluhutna. Selamat hari Pentakosta. Igohi Tuhan hido baga-bagana, di ngoluni akan na porsea, ima marite asa saor ni tondina, tondi perbadia, ido nata ingot,
Jala tahalason di parsaurata sadarion, atong tapasada marohata, asata puka parsombaota tudebata, taparadi marohata marsaur dohot ibana sadarion, tapuji matuhata marede mahita. Mari hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kuma Tuhamu rohana ibaru, dohot tondi na imbaru tu bagasan hate muna, jala usatok kudo roha batu sian daging muna, jala lehonok Tuhamu rohana marpakilalahan, Jehovah do parasi roha, saina sau do hatana, jala lehonok kuma tondiku tu bagasan ate muna, au do membahensa, asa marparange hamu di bagasan akka patiku, aka uhup kupe radotan muna, jala patupon muna do, haleluya. Martangi yang mahita,
Ale Tuhan debata amanami, hodo manundangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, mari tehite ton di perbadia, sai buhai marohanami, asa ture paraon nami mari tehite tondim, asa totong gok dame rohanami, maka lason hagogon nai, mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Huriani itu hatta, tabigima patit ni debata, di pesta paringotan asa saor ni to di perbadia sadarion. Ima sian sada Yohanes 4 ayat 2. Tongonom mahatana. Ganup tondi naso maratopot, Yesusi, ima naso sian debata, ima pangalao ni antikristus nanan naing roi, tongon naong binege muna, jala nunga di portibion ibana nuaeng. Ido anggo sahatna, rap mangidugogo mahita tuhado pani debata, lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na khobar tu patik mi. Amin.
tak topoti madu satana godangi di adopani Tuhatta martang yang mahita. Dina tari parhita sian hari nasalpu tu hari sadarion. Tamado ingototta balga dohot godang ni dosata. Macai godang pangalau serta di lomoni rohani Tuhani. Lembado hita mangulaon tanggung jawab ta tu keluarga. Tu lingkungan ulaotta tu negarata tarlobi tu uriata. Ikon para topotta do jot-jot do hurang pos ni rohata. Tu ibana lupa hita mamudaon hatana tu akka iana kota. Tuanima debata para siroha debata tai. Sai mar pangulai do rohana mangisi hita. Iragam ni namasa di bangsota, di pangido Tuhanido asa gabe paroba sita di dongatta. Unang siobasan, asa pangapuli hita, unang parohon arsak, asa pangurupi hita, unang gabe manggarugi, asa si parholong hita, unang manusiai, asa si pardame hita, unang si padamehon, nuaeng, jonjong dohita dia dopani debata, mangokuhon deusata, dohot alembaotta, mangulaon parsuruon ni Tuhani. Di tonga-tonga ni asusahan ni ngulu, di pangido Tuhani do asa gabe ula-ula na hita. Si boan hadameon di tonga-tonga ni perbadaan, si pajonjong hati goran di tonga-tonga ni halum lamon, si boan pos ni roha di tonga-tonga ni hagangguon, si boan pakirimon di tonga-tonga ni pandelean, si boan hati uron di takdiakan na marsa, ape jot-jot dang tau hita mangulaosa. Ale Tuhan, hurajumi hami doa sesega ni aek dok dolok. Suan-suanan dohot akka au nong ditaba. Aek nong marsik dohot akka dolok nas manubuhon akka au narata.
Marsak dorohan nami marnida pambayanan nami naso jamot, mangaramoti sude nanti nopam. Ay dipangido hodo hami gabe ula-ulam, siboan hadameon tutanoon, marite na manuan au, payason huta, mambolokon sampah tu inangan na, hape dang hupatu pahami obar tu hatam, kudang do masa aka bencana inorhon ni hagaleon nami, mangarodoti tano na pinasahatmu, gabe inangan hanguluan nami. Urajungi hami do sude dosa nami, alani patut ma jojjong hami nuaeng di hadapanmu, mangido asa di sesa ho dosa nami, dohot sude halembahon nami. Baga-baga taringot wasisani dosa, songonondo hatani Tuhan Jehovah, nunga pola upasisi aka pangalosim, songon obun, jala songon obun manorop aka dosam, say mula maho tu au, ay hau dosi palua ho, asang hapon madidebatana di gijang. Hatani debata nagabe turpu epistelta di hari Minggu, parningota nasa sahur ni di perbadia sadarion. Iman atas surat di Joel bidutolu, mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 5. Tajama marsikat sorry. Jadi dung songoni, pangusehon kuma todiku tu nasa sibuk. Gabe manurirangi ma akka anak muna dohot boru muna. Marnipi ma akka situa muna. Jala maralatan akka doli-doli muna. Dohot akan kosomuna rawa dohot buru-buru pangusehonku di hari tondiku. Jala pamasokku do akka partinan dahon di langit dohot di tanoon. Mudar dohot api dohot timus namar si jonjong. Mubar ni hari gabe bolon jalanan gabe mudar patujolo ni hari haroro ni jauh bolon jalan sokali. Alai nasa naman jogo warni Jehovah,
malua do, ay di atas ni dolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon, songon na pinarbaga ni Jehovah iyan, jala di tonga-tonga ni halak na maluai, do akka na dino ni Jehovah, ido anggo sahat na, martua do akka na tumangion nata ni debata, jala na upeksa. Amin. Tahadidakon maha porseotai, songonahinan tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman tinumbun ni si Maria, na gabe-gabean siaton di parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhatta, na tumonon bernit, di panguman silatus, na mate tarpaja do ibana diau pinar silang, na tua dubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disimay bana pay mulak sogot tu tanoon, mahu malak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau pani alak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan na sora sudah, amin.
Shalom. Bagaimana tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 8 Juni 2025. Partangyangan Week Rabu tanggal 11 Juni 2025 masuk pukul 10 siang WIB Ima Dada di Week Duren Sawit di Bagasni keluarga C. Pangaribuan Ariana Borutagalung Perumahan Pondok Bambu Permai Blok AF nomor 5 Pondok Bambu Jakarta Timur. 2. Week Hutan Kayu Manis di Bagasni keluarga Situa Leon A. Simbolon Boru Panjaitan Jalan Kemuning 2 Dalam RT Tolu RW 4 nomor 5 Hutan Kayu Utara Matraman Jakarta Timur. Tolu. Week Gangkana di Bagasni keluarga Okto Tambunan Boru Sirait Jalan Gading Raya nomor 68 RT Pitu RW 10 Pisangan Timur Jakarta Timur. 4. Week Penggilingan di Bagasni keluarga Roberto Sinaga Boru Naibaho Jalan Seruni Indah 2 Blok CA nomor 15 Harapan Indah Pejuang Bekasi. 5. Week Kelapa Gading di Bagasni keluarga Sihar L. Tobing Boru Pardede Jalan Gading Putih 4 SC Sada nomor 4 Kelapa Gading Jakarta Utara. 6. Week Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Elvis Perlindungan Marsinta SM Boru Tapea Jalan Mustika Jaya Jalan Mustika Jaya 4 nomor 15 RT 2 RW 10 Sada Rawamangun Jakarta Timur. Hari Kamis tanggal 12 Juni 2025 masuk pukul 10 siang WIB Pertangyangan Naparjolo di Week Balap Sepeda di Bagasni keluarga R. Pangaribuan Boru Simanung Kalit Jalan Kayu Jati 5 Balap Sepeda Jakarta Timur. Napaduaon Week Kampung Ambon di Bagasni keluarga Nyonya Sintua RM Pasaribu Boru Simangunsong Jalan Kikir nomor 16 Kampung Ambon Kayu Putih Jakarta Timur. Pesta Parningotan Haroroni Tondi Parbadia Minggu Sadarion 8 Juni 2025 Ima Pesta Parningotan Haroroni Tondi Parbadia Manam Pentakosta Naparjolo Patupon di Huriatado Parmingguan Songon Nasomal Jala Adong di Patupa Huriata buku acara. Di hari Senin, tanggal 10 Juni 2025, Ima Pesta Parningotan Haroroni Tondi Parbadia Paduahon. Di Patupa do Partangyangan Sahali, Mar Bahasa Batak, masuk pukul 10 siang WIB. Jala Adondo buku acara di Patupa Huriata. Sudi ruas di Huriata asa mandohoti Partangyani. Paborhaton dohot paujakon pandita. Minggu Sadarion di Patupa acara temu pisah pendeta Ima Pendeta Tulus Tampu Bolon STH Pandita fungsional di Gereja HKBP Rawamangun Gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi Jala Pendeta Rita Boru Siagian STH Gabe Pandita fungsional di Gereja HKBP Resort Rawamangun Nani Uloni Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di mingguan di sude parmingguan papungu pelehan khusus dohita marhite amplop na pinaraden huriata lao pasatota tu amang Pendeta Tulus Tampu Bolon songon hamoletota tunasida saliling mangula di Gereja HKBP Rawamangun. Jala boido ditransfer tu rekening Bank Mandiri sada kosong sia kosong kosong pitu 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 55 sia atas nama Pendeta Tulus Tampu Bolon. Simpul parmingguan jam sia 30-an non di Patupa Doramatama di ruang Timotius. Sekolah Alkitab liburan Manangsal anak tas sekolah minggu.
Sekolah Minggu HKBP Rawamangun patupa sekolah Alkitab liburan Manangsal dohot aka kegiatan nasing boema dijaha di harotas tikting. Diharapkan anak kota sekolah Minggu boema mendaftar tu guru sekolah mingguna manang marhite mai ISM HKBP Rawamangun. Festival Paduan Suara antar gereja HUT PGIW DKI. Hobar tuhut pauno 10 tahunon PGI wilayah DKI Jakarta, HKBP Rawamangun mandohoti Festival Paduan Suara antar gerejawi na pinatupa di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di gereja GPIB Paulus. Jalan Minggu nanangro tanggal 15 Juni pukul 10 pagi, paduan suara gabungan Koinonia, patupa pujian marhite kor nanaing di Patu Begehon di festivali. Kegiatan sending pemuda dohot pernikahan. Kegiatan retreat pemuda dohot pernikahan, ima kontemplasi dohot perenungan nanaing di Patupa, tanggal 14 Juni, sahatro di tanggal 15 Juni, di Bet Kasegaran Teresia Sentul, Mega Bendung, Bogor Selatan, niuluhon amam pandita manapar Pancetan STH MM Ima Pendeta Resota, dohot Pendeta Jojor Boru Pardede MTH. Aka peserta asa registrasi di kehadiran di tanggal 14 Juni 2025 pukul 7 pagi di gereja HKBP Rawamangun Andorang Borhat. Ibadah bersama pelajar Sidi dohot Natoras. Di hari Jumat tanggal 10 Juni 2025 masuk pukul 10:30 WIB maringanan di gereja Patu Paon Huriata do ibadah pelajar Sidi rap dohot Natoras jala sipul ibadah di Patupa do diskusi persiapan retret dohot pelepasan CD. Belajar CD dohot akan Natoras asa mandohoti acarai. Kegiatan katekisasi CD. Kegiatan katekisasi CD tahun ajaran 2024-2025 sipul nama. Akar rangkaian kegiatan pelajar CD boema dijaha di harotas tikting. Pelajar CD dohot Natoras asa mamparateateon jadwalih. Fellowship remaja dan opening pareheon remaja. Seremoni pembukaan pareheon rap dohot fellowship remaja di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul 14 WIB. Inganan di Gereja HKBP Rawamangun. Ibadah pembukaan pareheon remaja di Parmingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 30 WIB. Pasidohot do remaja gabe parhobas ima, petugas kolektan, penerima tamu, jala adong do pujian marhite konser mini. Pareheon remaja HKBP Rawamangun, Patupa tolu lomba, jala boima dijaha di hartas tikting. Link pendaftaran boema di scan marhite flyer na ditampilhon. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Doho jenjang usia songon natar surat di harotas tikting. Ruasni huriata na ado dana na marabur songon natar surati boema bergabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala boema menghubungi kontak nadong di harotas tikting. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalo gabe ruas natamba ima keluarga Donald Girado Makmur Napitupulu Amrina Halasan Marsaulina Borusean rap dohot 2 halak yanakon nasida Sian HKBP Resort Harapan Jaya Bekasi. Alamat
Perum Pesona Anggrek Harapan Jaya, Blok Asia nomor 7 Harapan Jaya Bekasi, Wik Penggilingan. Tikting Naing Marbagas, Tikting Parjolo, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbogasan Ma Leonel Jospin Manatap Sinaga, Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Jatinegara Kaum, Anak Niamata Situa Radot Sinaga, Tubuh Ninata Derita Rosdianan Boru Dolok Saribu, Dohot Orwana, Desi Mariani Boru Simanjuntak, Ruasni HKBP Sigalagala Resort Sipahutar, Boru Niamata Paber Simanjuntak, Tubuh Ninata Marsinta Lince Boru Panjaitan. Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di Gereja HKBP Sigalagala Resort Sipahutar. Tikting Paduahon, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbogasor Ima Rian Sanggam Lumban Tobing, Ruasni HKBP Resort Ramangun Wik Utan Kayu Kayu Manis, Anak Niamata Ganda Partogi Lumban Tobing, Tubuh Ninata Adelina Boru Sinaga, Dohot Orwana Masteria Boru Purba, Ruasni HKBP Laut Dendang Resort Tegalrejo, Boru Niamata Parulian Purban Nainan, Tubuh Ninata Rolisten Boru Hutagaol. Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul siang pagi di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting Parjolo Dohot Paduahon, Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbogason Ma Roy Sahat Martua Pasaribu, Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Cipinang, Anak Niamata Situa Marnala Pasaribu, Tubuh Ninata Rosemary Boru Manalu, Dohot Orwana Jane Giovanni Boru Lumban Tobing, Ruasni HKBP Sabungan Resort Pulau Raja, Boru Niamata Gordon Mangara Lumban Tobing, Tubuh Ninata Retina Boru Tabarat. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 di Gereja HKBP Sabungan Resort Pulau Raja. Tuhatama nama sebasu Parsaripon Nasida Gabe Parsarapion Nadenggan di tonga-tongani hita terulmobi di joloni Tuhata. Ruas Namonding. Pada hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 Nunga Parjolo Monding Ima Situa Las Maria Boru Sirait, umur 62 tahun, istri dari Situa Markus Bonar Parulian Raja Guguk Nahinan. Alamat Jalan Nanas Gang T nomor 10 Walu, RT 10 RW 10 Hutan Kayu Utara Jakarta Timur, Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Pemakaman hari Minggu 8 Juni 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngaleon gogo, dohot pangapulion di keluarga Natinanggilon. Pelehan dota kaudut di buah-buah tajahama di aretas tikting, naong pinarade ni hureta. Di pasu-pasu debata maka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bayan sangap di guarna. Songonima tikting di hureta minggu sadereon. Moleate.
Kami ninibatan na sumurong siyan sa luhot na roha, ima mga ramoti ati-ati do pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Urian itu hata, muakamang do tinang, hata nitu hata turpuk jamita, di mingguta sadarion ima minggu pesta hasasaur nitod di perbadia manang minggu Pentakoste na parjolo ima natarsurat sian Evangelium Johannes pidu saplopat pamuka sian ayat 15 ayat 26 sonoma hatana hujahama dihita saluhutna molo naholong rohamuna diau radotamuna doa kapatikum jala pangido oku matu amai asadeleho tuhamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai ima todi hasit tongani naso tarjalo portibion aidang diida jaladang ditada alai ditadahamu do ibana ai narap ma ibana do tamu jala di bagasan hamu ma ibana dang tadi konoku hamu somarama naroma au madapot to kamu sotik nari nama jadi dang be idaon ni portibionau alai idau muna doau ai nama ngulu doau hamu pe mangulu do. Dina sadari ima boto omuna au di bagasan damang. Jala hamu di bagasan au. Jala au di bagasan hamu. Manang ise nama niop akapatiki jala diradoti ido na holong roha diau. Alai dihaholongi damang ido na holong roha diau. Au pe holong do rohaku di ibana. Jala papatarak kuma au tu ibana. Jadi dok si Judas ma dada si Iskarioti. Dia do alana Tuhan ubahen na holan tuhami papatarommu dirim dada tu portibion. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Ganup na holong roha diau radutan ni ido hataki. Jala haholongan ni damang ma ibana. Gabiro mahami manopot ibana, maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diau, dang radotan ni ihataki. Dang au napunahata na binigamunay, amai marsurau do. Ima huhatau tuhamu, dagan rabdo piau do tamu. Alai anggo pangodiani, ima tod di perbadia sisuron ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala pangyotonon ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu ido yanggo sahatna hurian itu hata hamu kamang dotinang di akka parbinotoan ni ilmu sosial di do memang jala idona tajalo jala tahanguluon dia kabagasa di bagasa parnguluata nama dokon bahwa setiap orang di dunia ini tidak dapat hidup hanya dengan dirinya sendiri dang boi ganup halak mangulu holan dirina sadiri sadok di hari kotimana do parsauran tua kadongan, tua kalak nasing. Dia sangat membutuhkan orang lain. Apakah dia membutuhkan perorangan manang parsauran na torop sian aka manang warsa sahalak. Ala memang molotadokon memang berbeda do ngulu ni halak naso marsaur di mana tua kahalak manang tadok mojo keluarga tu aka parsauran nasing sian aka dongan nagok parsauran
marasing do memang malotadokon kualitas ni parnguluan na. Saya boido tadok na dokon aka pengalaman ni parsauran mempengaruhin parnguluan na. Ibaratna maulamo akamang dotinang maularong aka sudut na poso madok songonon repot sekali kita orang Batak ini nina. Mauloido songoni saya nggak butuh parsauran dalam arti ketatanan kekerabatan dalam pola kehidupan adat istiadat. Mauloido songoni sasetongna dang pasbe ala bahasa ai nangpe molo dibereng terkesan agak ribet ninna alai pinomat molo nunga marsaur hita di tala Batak mace gudang dopak korhona gudang kualitasna sarana molo adong halak nasohya marsaur nasohya adong pardonganon na tu kana asing diduru di dirina cenderung do monotadokon kualitas manang akapaka pakorhon ningoluna hurang do. Contohna majo tadokon molo sadong parsahutaon ni sasahalak dongan sahutana ninna molo di pangarat toton di dokon parsahutauta songon naso mardaido dohonon parnguluan na. Moladong sada tiki ulaon di boto akan natoro pakahalak kita madokon na wado nasodong parsauran non ubahen dangadong dongan na sahuta maniroi bana manukuli bana madongani ibana ninna songoni songondong ladulu doro memang alai molo taida parsaur di mana adong dongan na di kehidupan parsau tahun moladong ulaun na songoni ma suksesnya kapakowesion na do ulaun nei ai dongan sahutanai pe manukuli bana do diaka ulaun na itu baen molotadokon memang nakin Allah kita membutuhkan kekuatan manang parsaura di luar diri tabi Allah ni mana didokon nakin bahwa seseorang yang hidup dengan membutuhkan orang lain maka dia akan memiliki sesuatu kemampuan dan kualitas hidup dan dia memiliki nilai-nilai hidup. Ido nataida mo kamang do tinang alanido di babotohon adong sebuah kekuatan di luar ni duru ni dirita lahu mempengaruhi kita lahu membaik kita gabe adong na arga siak kita. Songon taro mo jamang do tinang kekuatan ni dang boy hita jong dang boy hita mangula-ulau ta molo sodong dongata. Molo sodong hagogoon gogo nasia durun dirita. Zadok taharikot todoi. Adong masada amo kamang do tinang tada ilustrasi taringot tu par 3 balon. Ia par 3 balonon ulauna ya mar 3 balon ai asa laku balon naon. Saya dipahabangi mana do? Balon non asa di dekat danak tertarik madak danaki saya dituhor manoni. Saya di saya ulo di mana pahabak konsada manang dua. Molarong torop dekat danaki. Gabe perhatian niaka danaki ma par 3 baloni. Dungi di suku sada dana matu ibana. Pak balonon nabui na rata-rataon na warna hijauon boy doha bangon ninna. Jadi Roma per 3 madokon boy ninna. Dingui di suku dadaki mamusa ibana. Molo balon nararaon boy doha bangon ninna. Ropa kamu per balon ni madokon boy ninna. Dalilu tidak ai nama bae boy balonon
habang asaboto omu anaha ninna. Ai ala adong do gogo alogo na di bagasan ni ballonon ninna. Manang tayo babotohon adong hidrogen molo dalam bahasa ilmiahna. Ubahen boy habang ibana. Jadi molo siani tadok na babotohon tudos tusi memang tarpatu pahita do ulau di Portibion molo adong na mangurupi hita. Adong memang kekuatan na mempengaruhi hita. So nakin baloni dakia bui ihabang molo sadong hidrogen manang angin yang mempengaruhi dia untuk terbang. Dia tidak akan pernah bisa melakukan apapun. Dia tidak akan pernah bisa untuk terbang ke atas kalau tidak ada sebuah kekuatan yang mengurupi, membantu. Alanido hamu akamang do tinang di bagasa turpuk tope ditiki rotu kata Yesus Kristus madok tu akasisianna songodiaya 15 madokon molo naholong rohamuna diau rado temuna do akapatiku. Hamu akamang do tinang di bagasa turpuk kope di bapotoho daya 20 sada manang isi na maniu pakapatiku jalan rotoku ido naholong roha diau. Alai di hakolong ida mangido naholong roha diau. Au pe holong do rohaku di bana jala papataroko be mana. Alani jala di dokod do daya 20 tolu muse genup naholong roha diau radutan ni do hataki. Songoni muse di papotohon na soholong roha diau dang radutan ni hatakku. Alani molo didokon mangulahon patik ni debata secara spesifik di baboto di bagasa turbukton maka holongi takasdo memang maoldo mangulahon apalagi di bagasa turbukon hata holong na pinabotohon ni debata dison sian molo hata aslina penekanannya ima agapao manang jojo na tabigi agape holong na somar perbuat holong alani pengorbanan sekalipun dalam kondisi apapun ikon haholong aku do jala ido na pinatupa ni Tuhan debata marhite Tuhan Yesus Kristus di bagasa dosa do jolma di Portibion alai ikon alai rode bana maka holongi bahkan mangalehon hosana olo di bana gabi pelian gabi korban laho manesa dosa nyaka jolma di Portibion alanima molo sen borkasiani molo didokon moldo maka holongi apalagi molo tadokon songon di kehidupan taganup molo sanga dijukati hita, dijukati dongan, diarsahi dongan, bahkan dirugihon ngolutta. Roma de bataman nar hite turpuko madokon ikon haholongammu do nasida. Tarbaik kamu doi. Tarbaik kita doi hamu akamang do tinang. Apakah kita bisa melakukan itu ketika kita diminta untuk mengasihin orang-orang yang menyakiti hati kita? Mungkin kita akan mengatakan saya kurang mampu untuk melakukan itu. Naku boto satu senario nadong dope hamuna menyimpan rasa sakit hati tu sasa halak. Adong dope hamu akamang do tinang ape molo hatan itu hata madokon nuaing akana holong rohani debata akana madokon nama kaholongi debatai bana didok debata do raduton nido patik kunina molo tadokon daktar bahenawi mangulahuni ai jolma do piau ninna ai di Portibion do piau ninna olodo songoni masa dia kapangatus bekirata apalagi nakina idu otohon hata holong dison agape
agapau, maka holongi tanpa pamrih dan berkorban dan mengorbankan dirinya. Alanima di bagasa turpuk tahun di babotohon debata nadi boto Tuhan itu kemampuan kita dalam melaksanakan itu. Alani lomodo rohan debata jala naing do radotan nihita di portibion ulau ni. Alanima di bagasa turpukton jala songon guarni mingkuta sadarion di babotohon jala pangido oku matu amai asa dileho tuhamu sada pangodian na asing asa ima dongani hamu saliling nai ima tod di hasitongani naso tarjalo portibion hidup bain di babotohon jala di ayat 26 alai anggo pangodian ni ima tod di perbadia si suruon ni amai marhite-hite guaru ajar honon jala pangotonon ni ido hamu tuhamu nasa nahwatahoni tuhamu alani di dopa botokon todi porbadia ido na mengajari kita ido na memotivasi kita ido na paingotok kita lahu mangulahon ulaun ni Tuhani molosian hadiriot tado hamu akamang dotinang dang terpatu pahita mangulahon patik ni debata manang hata ni debata. Itu harus kita garis bawahin. Sotung tapangasahon parbinotoata lahu mangulahon hata ni debata. Sotung tapangasahon molotadokon ilmu pengetahuan nataguluti lahu mangulahon hata ni debata. Di sarana mau jotaro amang dotinang. Molo marpesta mahamun waing panguli anak manang panguli boru manang naung patu pawi ditiki mangulahun ulau ni hamu mungkin boido hamu rasa khawatir yang muncul wado tarpatu pado mangat doaka tam todokin non sotungdang mangan non noni nina ai mangalehon 5.000 halak Tuhan Yesus mangan macam luar biasa dui. Bahkan mau di babotohon sial ilmu pengetahuan dengan sebuah keterbatasan 5 roti dan 2 ikan dalam muzizat dan mangaleo mangan 5.000 halaki dengan kondisi keterbatasan alai buido dilehot debata mangan akan atoropi. Secara ekonomi ulau nahadui tak tarpatu pahitai apalagi mau ulau marpesta tarpatu pahamu dosongoni ai pasti torop do halak nang pita dokon sekian halak 500 halak manon naro manang 750 halak ai ni parburu da sok paranak na digokon alai Ido tanok nakini, boido tarpatu pa ulau tei. Bahkan ditupahi dobe kita. Bahkan malu tadokon, dangadong na memang mangaluli kontungan lahu mangulaun adat manang pesta. Alai jod do, malu tadokon, dangapala maruta kami bah nina. Boido tartutubi sudina. Burjudo Tuhani nina. Ido pa natarok nakina mo akamang notinang godang do ulauta di portibion natarajumi dang mampu hita mangulahoni alai adong na mangalehon hagogo di hita lahu mangulahotsa songot di bagasa turpukto nakin di boto Tuhan ido tak tarpatu pahita lahu mangulahon maka holongi ima salah satu na kita garis bawahin patik nirebata tak tarpatu pajolma mangulahoni. Molosian hadirionna apalagi tanpa pamri. Aina na molotadokon na mura uhaholongi ho molo di uhaholongi ho hau. Uhaholongi ho molo marparkor ho do itu au.
Alai on didokon haholongi ho tanpa sesuatu hal yang kuharapkan timbal balik dari situ. Alai memang ala olo au maka holongi ho tanpa pamri olo berkorban. Alai daktang molo tadokon bado hita mangulauni debata Tuhani mangnida urupakku doho. Acara honokku doho cara maka holongi. Lahu mangulahoni hidup baik di babotohon di bagasan ngolut tado nama ngajari dang diduru. Ala molo diduru di mana dang diboto hagaliota dang dia tusi hagaliota laho mangulahoni. Hidup baik todi porbadia saor doi tu bagasan ngoluta dang diduru di dirita. Jala di baboto di bagasa trupukton ima todi na di baboto di son pangidok kuma pangodian nina parakletos pembela penolong pendamping ido lapatan ni molo di bahasa Yunani parakletos pembela penolong dan pendamping molo lebih ubagas idokon penolong dakkeaso halak mangurupan sahalak penolong sejati. Sampai sahat tu iko sukses do ulah hononne. Bahkan mangurupi bana, mangajar honi mana, memotivasi, mangalehon, pangatusion. Bahkan mangurupi songo dia do secara teknis ulah hononna. Alanido hamu akamang do tinang na tadokon dilehot debatado tu kita pangurupi nama cai luar biasa. Na memang boy mangatusi, boy mangalapati parnguluat tabi. Ima todi ni debata. Alaniwo hamu akamang do tinang macai argado ulau ni todi. Macai ala argado ibana daktar na tarsirang isyak kita. Sahatu haroro ni Kristus badu halion manang sahat di bagasan ngoluta, sahatu ujung ni ngoluta ikon toktong do tapa talehot dirita, taparari dirita, tapasahat dirita, diuluhon, diajari, todi ni debata na mangurupi kita, mangulahon na sahata ni debata. Ingot tita Muhammad kamang do tinang daktar patu pahita manangaha hatani debata molodang diurupi todii. Jala taida do ditikya kasisian ni Tuhata Yesus Kristus ditiki naik Tuhata Yesus Kristus tu portibio siap portibion tu banua gijang son di ulau ni aposteli daktar patu panasida mabiar do nasida. Marpungo do hala marpungo do nasida di sada inganan. Dang lau do pe nasida lau marbarita nauli pabuahon na dirohan ni debata. Alai dina songkop tot di porbadia tu nasida saur tot di porbadia tu nasida. Boy nasida adong keberanian marhata pasahaton barita nauli marhit songon hata boy dibegi halak nasing. Nangpe sasitong nadakya di parsajari akasesiani hatani halak na asing gabe di doddo marhata sileban nasida manang berbahasa roh ala adong dilehon karunia ni toddi ni debata ala nima hamu kamang do tinang gabe lao do nasida marbarita nauli berangkat dang holat di isada inganani be nasida jala pakorhonna, jala parbuena, ima hita sudina. Parbuen itot di perbadia do hita sonari amang do tinang. Ima sahat barita nauli tu hita. Jala taingot ma, nani ojar, nani urupan, nitot di do hita, sahat di bagasa tikyon. Alani radema hita, diuluhon, toddi ni debata. Toddi na mangajari hita, patupahon
nasa lomo ni rohani debata. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Moleate mahu pasahat rohanami Tuho. Watidako kami do Tuhan, jol managali do kami. Watidako kami do Tuhan dihagalion nami daktar patupahami manang ahape Tuhan di portibion. Tarlumobi lahu mangulahon lo maniruham. Alai marhiti hatam nabadiai. Di paboto hoko Tuhami, nunga di pasar hokok Tuhan Tuhami. Songgop Tuhami, miat dihami, todim tod di perbadiai. Mangurupi hami, mangajari hami Tuhan. Paingotok kami, laho makanguluhon, mangulahon hatam nabadiai. Tuhan, radih hami, diuluhon, diajari, dipaingot, todimi Tuhan. Asa marparbuihon, parbue ni toddi ngulunami, ganupari ganup tiki. Moleati mo di oleh Tuhan. Sai pamona kami, mangulahon lomon ni ruham. Marhiti, toddim, toddi perbadiai. Amin. Tapasaha mapeliata laos maridihita. Dia
pos rohaku bonomu diriku tu surgoi Yesus ai lului au ati tu haleluya nari hokam tatangnya kau mapeliat ale de batama nami na di banua kijang odo haroroan ni saluhu sileho-lehon na denggan do na solibasa na moliutus. Pasaat kami masian na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasiang kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam gir-gir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami nasotarasam dogodang ni silon lehommu di hami. Todim na badiay di lehoko tu hami colma sumonggo pi hami na leon. Na umargaido di lehoko tu hami. Jalagumudang do isian portibion do sian pangisina sude. Ope moleate marohanami jala pujion nami maho ala ni sude habalgao do tamuliammu naung pinapatarmu tu kami. Saya leho matod di perbadiay tu huriam. Akan olo mangihuton Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala, dipatok tong kami mian, dibarita naulii. Ale tot diperbadia, saya pasada mahuriam napi napungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami. Asau tadahami akadosa nabalga doho na memet sipa sidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbahen hami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai. Say odihon jala padomu hami tu amai asa pos rohanami madok amanami na di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabai sileho-leho tu huria. Asalam gadda toropnya kaparbarita nauli dohot pangajari dohot parasiroha nama maritahon habal gaummu di portibion. Sai sodangi jala paso-paso sude parpunguan ni ala Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabe. Asa tau nasida saur tu parpunguan sugut. Sai sungguli akan tarpodom jala pargogoi akan nagale. Sai songgoti ma aka na neang do natakang marroha. Asa ditinggal hon nasida hacahaton nabi. Sai parrohai akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion aka namangoloi ho. Sai tata ma natargogo dohot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haposyaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus. Dalamian mahodi bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggomgomi panguhum do takaraja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu aporsion nami asa toktong hingot tami naung sesa dosa nami jala bonomu hami tuhangulu sugut. Saya sungguli pakirimon namangulu di hami asa pos rohanami nang malakke dagingon panguluam mudo muse. Asa masuk kami marnida debata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alea manami dadi banua gijang. Sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajaunmu,
Saya saut malomoni roham di banua tongoon songonda di banua ikijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unah kami tugio tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jauhmu mapasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marokana mido. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amin.